Lapseootuse ajal toetab sind Lääne-Tallinna Keskhaigla naistekliinik. Beebisõbralikus Pelgulinna sünnitusmajas on olemas kõik võimalused, et sinu rasedus ja sünnitus kulgeksid koduselt ja turvaliselt. Tere tulemast tagasi podcasti Minust saab ema ja me oleme jõudnud juba 4. episoodini. Mina olen Ninel Hint Puskar ja täna me hakkame rääkima sellisest teemast, mis ka ma ütleks, et kõnetab väga palju lapseootel naisi. On teema, mis võib-olla tekitab küsimusi, mõnikord ka stressi. Nii et mul on väga hea meel, et minuga on siin ka spetsialistid Pelgulinna sünnitusmajast. Saame selle teema üksi pulgi ette võtta. Minuga on siin ämmaemand Rita Ullmann ja toitumisterapeut Külli Holsting. Tere! Ja, tere! Annan esiteks kohe sõna teile, et mis on teie taust Pelgulinna sünnitusmajas ja millega igapäevaselt tegelete? Mina olen ämmaemand, võtan vastu rasedaid ja teen ka diabeedinõustamist. Mm-hmm. Mina olen toitumisterapeut ja olen Pelgulinna sünnitusmajas töötanud juba 12 aastat. Mm-hmm. Ja ma saan aru, et see amet on paljudele täiesti teadmata ja tundmata, et mm-hmm. sünnitusmajas sellist teenust üldse saab. Mm-hmm. Ja nõustan siis nii rasedaid, kui on aga neid, kes soovivad rasestuda, ehk et reproduktiivosakonna patsiente, aga ka naiste nõuandlast. Et me teame ka, et ka menopaus on periood, millel on toitumisnõustamist vägagi vaja. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja ma siis tegelikult võib-olla kohe küsikski selle rasestumise eelse perioodi kohta, et tegelikult peaks juba siis mõtlema kehakaalule mõnikord. Jaa, päris kindlasti, sest see omakorda ka mõjutab meie viljakust, ehk et ülekaal, alakaal, mõlemad on takistavad tegurid ja loomulikult ei pea kõik saavutama täpselt ka normkaalu. Mm-hmm. Oluline on see, et see on ka liiguks vähemalt sinna suunas ja muidugi, mida paremas normaalsemas kaaluvahemikus on ka tulevane rase on, seda parem on tema tervis tavaliselt ja seda suurem tõenäosus on ka viljastuda. Mm-hmm. Siis ütleme, et naisel on õnnestunud rasedaks jääda ja ma arvan, et paljud naised ikkagi hakkavad mõtlema sellele kaalutõusule. Millal kaal tegelikult tõusma hakkab päriselt? See on väga erinev, individuaalne. On neid, kellel on väga paha olla, kes iiveldavad, oksendavad, nad hoopis kaotavad kaalu alguses. Ja on ka neid, kes lõpetavad suitsetamise, kui nad näiteks saavad teada rasedusest ja see annab sageli kaalu tõus hoopis. Mm-hmm. On neid, kellel on halb olla ja nad näksivad, et hakkaks halb parem ja see sõltub, mis isud siis on. Mm-hmm. Kellel on tervislik isu, on okei ja kellel on vajadus just friikartuli ja burgerite järgi, nendel võib just kaal tõusta. Aga selline suurem kaalu tõus hakkab ikkagi teisel triimestril. Mul endal, mul on kaks last ja ma olen kaks korda saanud kogeda seda, ma ütleks ise ikkagi ekstreemset iiveldust ja oksendamist seal esimesed 3 kuud ja see esimene trimester mul küll kaal ei tõusnud, ei langenud ka, kui ma olgi korral püsis, aga noh, söögi osas seal ei olnud mingid valikuid. Seal, mis valikuid oli vähe, mis suutsid süüa seda sõid ja see, kas see oli ka loteri, kas see ka püsis all või ei püsinud, aga sel esimesel trimestril, kui on väga halb olla, nagu minul, et mis te ütleksite, kas siis peaks muretsema nende valikute pärast või pigem lihtsalt süüa? Ei, pigem süüa see, mis sulle sobib. Ja kui see iiveldus läheb mööda, siis hakkame vaatama tervislikumat toitumist. Ja ma ütleks, et minu kogemusel ka see oli niimoodi, et ma ütleks, et kui vähegi suudad midagi juua ja süüa, siis see on parem kui mitte midagi, isegi just. Kui see ei ole võib-olla kõige tervislikum valik seal.
kõige ja. Alguses. Ja alati muidugi või vaadata, et see toit oleks pigem jahe või külm, siis ta lõhnab vähem ja maitseb vähem. Nagu me teame, külm, eks ole, vähendab igasugune ka maitsetundlikust üle üldse. Ja soojad sellised ja toidud lõhnavad palju intensiivsemalt, nii et neid tasub täiesti vältida selle ajal. Et salati aeg on selleks täiesti sobi, et teha nagu külma salatid, aga võib-olla tõesti teha nagu rootsi lauda enda jaoks, et mida ma just valin, seda siis on aga paras jagu võtta. Ja oluline on ikkagi joomine ka, et seda vett tuleks kindlasti, et kõht ei jääks kinni, sest seal tuleb kohe teine häda, et üks iiveldus pole üksinda veel kõige hullem häda, aga kõhu kinnisus on raseduse alguses väga tõsine probleem, nii nagu ka lõpus. Ja kui vee joomist on vähe, siis see omakorda mõjutab ka nende toksiinide kehast väljutamist. Nii et tähelepanu võiks sellele ikkagi pöörata ja ikkagi katsetada julgemalt, et see on ka nagu see, et mitte päris käega lüüa. Et nüüd ainult siis friika, et söönki terved kaks kuud. Et see ei ole ka võib-olla hea mõte, et ikkagi nagu julgust proovida ka midagi, mis võib-olla äkki juba sobib. Ja tõesti naised leiavad need lahendused, ma ise suutsin juua ainult vett ühest kindlast kraanist, et võt nagu väga sellised veidrad aistingud kehas, aga lähtepunkt on ka ju naistele erinev, et võib-olla mõned on väga madalas kaalus, et siis võib-olla ka tõuseb kohe kaal natukene rohkem kui või ma siin... Nad võivad lubada endale võib-olla natuke rohkem, jah? Kui need, kelle on ennevalt juba ülekaalu, aga see on erinev. See on erinev, et ei ole sellist kindlat rusikareeglit. Ei ole. Aga selle kaalumisega, minul oli niimoodi, et ma kaalusin ennast kodus ja siis igakord, kui külastasin emaemandat, ütlesin oma kaalu. Kuidas teil? Võib kaaluda kodus, võib kaaluda meil koha peal. Ta võiks olla üks ja sama kaal. Sest kaalud on natuke erinevad ja siis võib tulla nagu muutused. Aga ei ole oluline, et see peab olema meil kaalud. Kas on ka naisi, kes näiteks ei taha teada oma kaalunumbrit? Et on. Siis te ei ütle lihtsalt? Me ikkagi oleme üritanud talle selgitada, et miks see vajalik on. Ja siis tavaliselt ikkagi on see õnnestunud. Aga mis see nii-öelda normaalne kaalutõusu tempo on, mis ei tekita nagu neid punased tuled ei hakka olema. See on ka individuaalne ja raseduse jooksul on ka niimoodi, et vahel võetakse natuke rohkem juurde, vahel natuke vähem. Et ütleme keskmiselt 500 grammi nädalas ja ta ongi niimoodi, et vahel vippab rohkem kaalu, vahel vähem. Aga kui nüüd üle 3 kilo tuleb ühe kuu jooksul, siis me nagu kontrollime natuke võib-olla rohkem. Vaatame, kas järgmine kuu on jälle 3 kilo. Et kui ta juba nagu kahel korral on nagu suurem kaal, et siis me hakkame ootama ja vaatama ja tegema analüüse ja uurima, et kas siin on probleem taga ei ole. Minu pikk kogemus muidugi ütleb seda, et jõulud ja lihavõtted on need ajad ka, mis kipuvad ikkagi rohkema kaalutõusuga nagu lõppema. Et see on periood, kus me söömegi rohkem, see on pidustus ja see ka kipub on aga mõjutama seda võib-olla rohkem, kui me nagu võib-olla isegi et ootaksime. Kas aasta ajad ka mõjutavad, et näiteks suvel on palju lihtsam olla näiteks aktiivne liikuda? Kindlasti. On värske toit tuleb ajast. Värske isu on rohkem. Ja täitsa loogiline, ma ei ole isegi sellele niimoodi mõelnud, mul endal on sügise beebid, ehk siis suvel ma ütleks väga mõnus olla lapsootel. Tõesti iga päev jalutada ei ole keeruline, et talvel ma kujutan ette, et seda motivatsiooni võib olla raskem leida. Kas siis lapsootel naine sööb kahe eest? Ei, kindlasti mitte. Et selles mõttes see on selline müüdi küsimus ikkagi, et tal on vaja küll teatud võib-olla toitaineid natuke rohkem, aga tegelikult see on väga minimaalne, eriti esimesel trimestril. Ja esimesel trimestril ka, kui tulebki suurem väsimus, siis sageli ei jõuta enam trenni, kus varem korrapäraselt käidi ja siis tegelikult ka energiavajadus hoopis langeb. Ja soovituslik kogus on üldse ainult 130 kalorit esimesel trimestril, mis on tõesti üks võileib. Ja et seda ei pea kindlasti sööma, eriti kui trenn on jäänud vahele. Ja sellepärast ka ei pea tegelikult kindlasti mõtlema, et mul on nüüd seda kogust rohkem vaja.
teisel kolmandal hakkab juba vaikselt vajadus tõusma, aga see on ka tõesti väga vaikselt ja, mm-hmm. ja sõltub jällegi sellest, et milline oli siis see alguskaal, kui palju me tahaksime, et see kaal tõuseks üldse ja keskmine siis riiklik toitumis- ja liikumissoovituste järgne kaalutõusu soovitus on 12,5 kilo mm-hmm. kogu rasedusega. Ja, ja. Kui on vastupidine mure naisel, et kaal üldse näiteks ei tõusegi rasedusa jooksul, ma olen niimoodi ka kuulnud, et seal võib olla erinevaid põhjuseid. Üks põhjustest võib olla see, et ta hakkas nüüd jälgima oma toitumist rohkem, jätis kõik ära sellise, mis ei ole hea. Mm-hmm. Ja sellega koos näiteks rasedust ja peedil jälgivad naised võtavad kaalus hoopis maha, mm-hmm. sellepärast, et nad jälgivad, mida nad söövad, kuidas söövad. Ja korrapäraselt söövad ja siis on täiesti normaalne. Mm-hmm. Et see võib ka oma korda olla ikkagi suur stress. Ma olen võib-olla kõrvalt näinud mõnda tuttavad, kellel on olnud just niimoodi, et kaal ei taha üldse tõusta ja selle võib-olla lähedased teevad ka kommentaare. Ja, aga tegelikult, mis seal siis organismis toimub, et võib-olla kaal nagu beebi kosub, aga enda kaal võib-olla ja, nagu see ongi täpselt see, et oma muutub. Kaal nagu mm-hmm. langeb, aga beebid tavaliselt võtavad kõik, mis nendel vaja on. Mm-hmm. Et tuleks arutada oma emaemandaga või siis meil on toitumisnõustaja, meil on olemas psühholoog, et kindlasti makse jääda üksinda koju muretsema, stressama, et tasuks arutada neid asju. Tuleks tagasi selle 12 soovitusliku maksimum on 12, ma saan niimoodi ei, mitte maksimum, vaid soovituslik. Soovituslik. Ja lähtub ikkagi sellest, et rasedust alustatakse normkaalust, mm-hmm. mitte alakaalust ega ülekaalust. Okay. Et ülekaalulisel võib isegi olla ka 12 liiga palju, mm-hmm. nii et veel kord on ka kõik on siiski individuaalne ja tulebki mm-hmm. jälgida ka seda tempot, kuidas see kaal juurde tuleb. Mitte ainult see kokku number ei ole siin kõige tähtsam, vaid ka see tempo, kui kiiresti ta tuleb, kas ta tuleb hüppeliselt või ta tuleb tasapisi, mida me nagu eeldaksime siiski. Aga teie kogemus tänapäeval, et kas pigem läheb üle selle 12 kilo või püsib keskmiselt seal kandis püsibki? Nii ja noh, eks niimoodi ongi, et loomulikult on ju need, kes on juba toitumisnõusta juurde saadetud, neil on juba mingi probleem enamasti, kuigi võiksid tegelikult tulla ka need, kellel veel ei ole, kes tahavad võib-olla lihtsalt teadlikumalt aga oma toitumist nagu planeerida, aga veelkord me oleme kõik erinevad ja ka rasedused on erinevad, mm-hmm. et võib-olla esimesel korral jäigi 12, aga teise puhul juba võib-olla tõusebki natuke rohkem, et see on ka kõik täiesti normaalne. Nii et jällegi see, et me oleme kõik erinevad ja mm-hmm. nii ka numbrid, mis meile sobivad, on erinevad. Et nendes numbrites mitte liiga karmilt. Just, mitte liiga karmilt kinni hoida. Aga teil on pikaajaline kogemus, et kas näete ka mingit muutust nagu kuhugi suunas või on sama, näete mingit trendi, näiteks ma ei tea, rasedusdiabeedi on rohkem. Rasedusdiabeeti on viimasel ajal rohkem küll, jah. On jah. Ja. Aga mis see põhjus võiks olla või raske öelda ikkagi? Kehamassiindeksid on suuremat, mm-hmm. liikumist on vähem. Mm-hmm. Mm-hmm. Vanus on kõrgem mm-hmm. ja see probleem ei ole ju mitte ainult Eestis, et isegi Jaapanis, kus on, aga see oli kaua aega täiesti tundmatu haigus, on see ka nüüd täiesti levima hakanud. Nii et mm-hmm. see on ikkagi ülemaailmne selline natuke toitumise muutus, meie enda selline keha reageerib rasedusele mm-hmm. veidi teisiti ja loomulikult on, aga on see suur probleem, sest oht on siin ka ju päris palju. Kas ütleks, et see on selline lääne riikide heaolu ühiskonna. No jah, et ka, aga et kui juba Jaapanis on jõudnud, siis mitte enam ainult lääne riikide. Palju, ma küsiks veel, et aga kui naine ütleb, et aga kõht on väga tühi, mm-hmm. et kõht on väga tühi, et tunne on selline, et ikka tahaks süüa nagu kahe eest, et kas see tunne on siis põhjusega ikkagi naisel? No enamasti küll, jah. Mm-hmm. Et see on nagu sooletrakt on siis on nagu tühjaks jäänud ja seda massi, mida seal edasi lükata ei ole ja see tekitab siis meil seda näljahormooni, greliini. Ja loomulikult siis tulekski ikkagi süüa, et mingil juhul ei ole ka nälg on stress ja seda me ju ka ei tahaks rasetuse ajal kusagi nagu tekitada. Ehk et süüagi madala kaloraažiga köögivilju, mis on kiudaine rikkad, mis mm-hmm. parandavad ka soole mikrobioomi, ehk et jällegi mõjutavad ka meie isu. Mm-hmm. Nii et kõik köögiviljad, eriti need, mis kasvavad
maa peal on väiksema energiasisaldusega kui need, mis on maal. Ja maa-alused võiks siis ka rohkem proovida võib-olla toorena süüa. Et pigem rohkem toores porgandit, kui on aga porgandit ahjus küpsetada. Ja see juba on aga tegelikult mõjutab oluliselt seda isu tunnet. Plus see, et need regulaarsed söögi ajad, et kui söögi vahe, söök jääbki vahele, siis ka meil loomulikult veresuhkur langeb ja meil tuleb ka tugevam näljatunne. Ja mõnikord ka see tugev iiveldus, mis seal esimesel trimestril on, leevendub natuke siis, kui kõht on just kui natuke rohkem täis. Ehk et päris tühja kõhuga sageli tulebki see oksendamine nagu ka kergemini. Ja siis ongi see, et nõjaring, et süüa väga ei taha ja kõht läheb veel tühjemaks ja iiveldus läheb veelgi suuremaks. Nii et on küll jah, võimalus natuke nagu selles mõttes teadlikumalt ka neid probleeme natuke ohjata. On väga jube iiveldus siis isiklik nõuanne panna midagi juba öökapi peale hommikuks enne kui voodist tõused, et saad midagi näksida ja siis on natukene lihtsam. Palju moodustab sellest rasedusaegsest kaalutõusust konkreetselt beebi ja kõik beebiga seonduv? Ütleme, et täiskantud rasedusest loode on seal 3,5 umbes platsenta kaalub seal erinevatel andmetel 0,5-0,7. Lootevesi on 1 kilo. Rinnad kasvavad, aga mitte ka alati kõigil 1 kilo umbes. Veremaht suureneb kuskil 1,5 kilo. Vedeliku kogus suureneb 1,5 kilo. Rinnad valmistuvad toitmiseks, kas rasva arvelt natuke paar kilo. Ja kõik see ülejäänud, milleks see? Evolutsiooniliselt oli see mõeldud ühenega selleks, et kui on aga lapse sünd ja imetamine satub äkki kehvale ajale, kus ei ole piisavalt ei jooki ega sööki, siis ema pidi olema see, kes pidi selle ju tegelikult tagama. Ja sellepärast jah, võib-olla ka natuke nagu kardetakse, et kõik iga kilo, mis juurde tuleb, on ainult puhas rasv ja seda tuleb pärast hullu dieediga hakata jälle kuidagi maha võtma. Et tõepoolest nii see üldse ei ole ja paljud ju sünnitusmajast juba lahkuvadki juba 10 kilo või veel rohkem kergemana, nii et seda võib ka võib-olla lohutuseks nagu ikkagi nagu mõelda. Ja kerge selline tagavara ka paneb ju tegelikult või annab meile ka nagu tugevama ka vastuvõime või vastupanuvõime, et kui me nagu mõtlemegi, et me kurname ennast rasedusega väga ära ja kogu on aga lisaenergia, mis lapse kasvamiseks läheb, tuleb ainult ema energia arvelt, siis võib ema olla väga nõrk, väga väsinud, väga vastuvõtlik igasugustele viirustele ja infektsioonidele. Nii et pigem on jah selline tervislik tasakaal siin siiski kõige tähtsam. Ja peale sünnitust ei saa tahta, et kõik ära läheb, sest rinnaga toitmisel ikkagi peab ka olema valusid. Ja rinnaga toitmine võtab ka ju 500-600 ekstra kalorit, nii et see on nagu parim kaalulangetuse dieet üldse. Ja tänu sellele on nagu ongi loodus seda nii planeerinud, et meil siis selleks ajaks jätkuks ka natuke energiat, juhul kui emal ei ole selle ajal siis ka jaksu või võimalust kasve nagu nii palju näiteks süüa. Ma ütleks jah, et rasedus ajal ma isegi ei kogenud sellist nälga, nagu seal imetamise alguses peale sünnitust, et see näljatunne oli ikka midagi teissugust, aga kui naisel on ikkagi väga suur stress selle kaalutõusu pärast, et ma arvan, et ka selliseid naisi ikkagi on päris palju, kes väga pabistavad sellepärast, et kaal tõuseb ja neil on väga raske toime tulla selle kehapildi muutusega. Kas teil on mingid häid toetavaid sõnu või kuidas te toetate naisi, kellel on selline mure? Kõigepealt muidugi tuleb natuke veel anamneesis vaadata ringi, et kas seal on ka taustal äkki mingit söömishäiret. Et sel juhul on see kindlasti on aga vajalik konsultatsioon ka psühholoogiga, et see on aga, kuna me teame, et söömishäired kipuvad ka korduma, eriti just meil stressiolukordades ja ka keha jaoks rasedus on ikkagi teatud stressiolukord. Nii et neid me vaatame eriti hoolega ja hoiame neil nagu silma eriti hoolega peal. Aga loomulikult keha kuju muutub ja see võib olla väga raske, sest kui kogu naise elu siia
kuni raseduseni on möödunud selle nimel, et hoida ennast vormis ja ideaalkaalus ja kõik see, siis see ongi loomulikult väga suur muutus. Nii et siin ongi võibolla mõnikord jah, sellist psühholoogilist nõustamist lisaks vaja. Aga samas, mida meie saamegi teha, ongi see, et suunata ja on aga kuulata ära küsimused, olla on aga toeks ja just on aga rääkidagi neid füsioloogilisi muutusi, mis siis ka taanduvad pärast sünnitust ja kuidas ka keha kuju võib jääda. Mõnes mõttes ka natuke teissuguseks, näiteks rindade suurus võib jääda teissuguseks, aga samas on ka väga tavaline, et naine taastab kõik oma vormid kenasti, kui ta on füüsiliselt aktiivne ja toitub tervislikult. Ja. Ma ise võibolla ütleks ka, et tegelikult see aeg läheb nii ruttu ja võibolla kurb pärast tagasi vaadata, et raseduse ajal nii palju energiat läks muretsemisele asjatult ja võibolla või no, ilmselt ma arvan tagantjärele ei tundu nii hull, et aga noh, seda on lihtsam öelda, kui teha ikkagi ma saan aru ise ka, et kui ikkagi on selline mure, siis on, aga kindlasti siis rääkida oma ämmaemandaga ja väljendada neid tundeid. Rasadusel ongi naised emotsionaalsemad, tundlikumad kui mitte rasadusel. Muidugi. Trenn rasadusajal, kas soovitate? Kui ei ole mingit rasaduse katkemise ohtu, siis kindlasti. See tagab loote parema verevarustuse. Naisel on enesetunne parem, suhtlus teistega, see annab enesekindlust juurde, tervis on parem, immuunsus on parem. Et kindlasti see on hea. Hoiab ära diabeedi, rasedusdiabeedi tegelikult. Et veresuhkur on paremini tasakaalus ja meil on ka pelguline sünnitusmajas oma ka võimalused teha näiteks vesiaeroobikat või tulla võimlema või tulla rasedate joogasse. Nii et neid me kõiki väga-väga kogu aega soovitame. Ja kõige lihtsam on lihtsalt ka kõndimine ja soovitavad ikka värskes õhus ja kaunis looduses, et mitte siis kaubanduskeskuses neid samme täis teha. Et sinne füüsiline liikumine nii raseduse ajal kui ka imetamise ajal. Et ka siis ei ole vaja kindlasti nagu diivanile istuma jääda, et mida paremini me liigume, seda paremini me ennast ka tunneme, tuju on parem ja sellest algab juba kõik. Et kui meil on motivatsioon ja enesetunne hea, siis me teeme juba tervislikumad valikuid, meil on vähem igasugu vaimse tervise probleeme, nii et kõik need on käsi käes seotud ja seotud oma vahel ja hästi oluline ongi neile kõigile nagu tähelepanu pöörata. Jõuame selle rasedusdiabeedini, et tuli juba siin jutuks, et on rohkem rasedusdiabeeti. Minul on ka olnud, no mul on nagu nii ja naa selline esimene rasedus, mul oli korona ajal, siis ei tehtud glükoositesti mõnda aega, ma pidin siis mõõtma, siis kui glükoositesti tegin, siis ikkagi esimene rasedus mul ei olnud seda diagnoosi, aga teine kord oli küll, aga esimene kord, kui ma olin lapsenoot, ma ütlen ausalt, ma ei olnud varem kuulnud rasedusdiabeedist, et see tuli minule suure üllatusena. Aga et ma arvan, minu suguseid on palju, kes äkki praegu ka vaatavad ja kuulavad, et mis see rasedusdiabeet üldse on. Ta ongi ainult rasedusajal ja peale sünnitust tavaliselt see möödub kohe. Naine ei tunne, mingit tundemärke ei ole, ei pruugi olla. Aga tavaliselt väga sageli on ka kaalutõusu seal, aga mitte alati. Ja seda saame kindlaks teha glükoositolerantsustestiga. Et seda testi tehakse siis niimoodi, et 12 tundi tuleb olla söömata. Eelmise õhtu kella 8 ei söö ja siis tullakse kella 8 meile sinna analüüse andma. Kõigepealt võetakse sõrmeotsast veri. See on see, et välistada, et ei ole väga kõrget veresugurt, kus ei tohi seda glükoosilahust enam juua. See on lihtsalt see väike sutsakas. Jah, sõrmeotsast. Ja siis alustatakse analüüsidega. Kõigepealt võetakse veini veri ära, siis tuleb juua ära 75 grammi glükoosilahust. See on nüüd erinev. Mõnes kohas ta on võibolla kohal olemas. Meil tuleb ise kaasa osta. Ma olen ka pidanud ise ostma. Siin on üks väike nõks, et
mina olen ise soovitanud osta varem see glükoosilahus ära, panna külmkapp ja võtta hästi külmalt kaasa, et siis teda ei ole nii hull juua. Paljud naised pelgavad just seda, selle magusa joogi pärast seda testi. Aga kui see jook on hästi jahe, külm ja sa viid oma mõtted veel mujal, et võtad midagi väga huvitavat lugemist kaasa endale, siis nagu paljud ütlevad, et ei olki nii hull. Siis see jook tuleb ära juua hästi kiiresti, 3-5 minuti ka ja siis uus veretest võetakse tunni pärast ja veel kord tunni pärast. Mina kui inimene, kes on seda testi saanud teha, võin kinnitada, et selle kohta on ka palju hirmulugusid, nagu ma ütleks, et ka minu arust ei ole see ka nii hull midagi, et ei ole mingit emotsioone endal selle testiga seoses õnneks, et eks ka kõigil on erinevad kogemused, aga ja millal seda testi tehakse, et seda ei tehta ju esimesel trimestril kui iiveldab, vaid pigem ikka teisel trimestril? See on natuke erinev. Tegelikult, kellel on kehamassi indeksid üle 30, siis soovitatakse teha juba kohe, aga siin me ikkagi hindame ka seda naise enesetunnet, sest on naise, kellel ei iivelda ja kes saavad seda teha, aga kui ta tõesti ei suuda teha, siis me lükkame selle edasi. Et siin on väga palju erinevaid põhjused, mille pärast seda testi tehakse. Ja ma tahtsingi küsida tegelikult, et mis need erinevad põhjused, et noh, mul näiteks esimesel korral oli vist seal vereproovis oli see hommikune veresuhkur sutsu kõrgem, see oli siis esimesel korral, teisel korral oli juba, ma arvan, sellepärast, et mul esimene laps juba oli suurem ja esimesel korral ja noh, siis mul oligi rasedusdiabeet teisel rasedusel, et mis need põhjused veel on? Veel on polütsüstilised munasarjad, anamneesis, kui on lähisugulastel diabeeti, kui on kehamassi indeks seal üle 30, siis tehakse kohe, kui on üle 25, siis teisel trimestril. Aha, vist kõhu mõõtmise järgi ka vist. Et kui see kõht väga kiiresti kasvab või kaal väga palju mitmel korral tõuseb, noh siis ka on siis see ka. Nagu põhjus, et kontrollida. No ja mis siis, kui naine saabki selle diagnoosi, saab teada, et teil on rasedusdiabeet, et mis siis edasi saab? Siis see naine saadetakse diabeedinõustamisele. Me räägime õigest toitumisest, ei olegi võib-olla päris õige öelda, et see on dieedipidamine. See võib-olla hirmutab naised ära. See on nagu toitumise jälgimine, et mida sa sööd. Süüa tuleb isegi tihedamini, regulaarselt, ei tohi söögikordi vahele jätta. Vältida süsivesikute rikast toitu, rasvaseid toite, aga süüa pigem tihti ja vähe korraga. Ja seal on, et köögivilju palju, puuvilju võib süüa, aga võib-olla on isujahutooted, magusad joogid, need tuleks välja jätta, magusad, kõik, kus on väga palju suhkruid. Ma ütleks ise, et see nii-öelda dieet on selline tavaline tervislik toitumine tegelikult, aga kas peab enda veresuhkrut hakkama mõõtma ka? Ja veresuhkrut tuleb mõõta 4 korda päevas esialgu. Esimene 2 nädalat, siis me vaatame üle, tuleb teha toitumispäevik, et kõik, mida sa suhu paned, tuleb üles kirjutada. Ja saata. Ja siis tavast kutsume vastuvõtule, vaatame üle, et mida võiks muuta, kuidas edasi minna siin. Et kui need tulemused on head, siis me vähendame seda mõõtmist. Et nii tihti enam ei ole vaja. Aga see diagnoos muidugi ära ei kao, et ta jääb ikkagi lõpuni meil. Et siin on oluline just nagu aru saada ka, et millised toiduained tõstavad veresuhkrut kiiresti ja millised aeglaselt, ehk et kõik, mis on alati vedelad, et siin just need magusad joogid said juba mainitud, aga ka sellised, et okei, me võiksime ju asendada ühe puuviljaportsioni võib-olla mahlaga, aga mahl tõstab ka tunduvad kiiremini veresuhkrut kui üks õun ja tasuks kindlasti vältida ka magusad teed ja kohvijouke, et kõik, kus ühenega suhkur ainult ühenega juba limaskest ja läbi imendub, tasuks menust välja jätta. Aga sobivad kõik sugu köögiviljamahlad, nii et tomatimahla võib endiselt edasi juua, kui seda soovi on. Ja just sellised
toidu siis kombinatsioonid ka võib-olla rohkem nagu tähelepanu alla võtta, et süsivesik üksinda muidugi imendub alati kiiremini, aga kui teda süüa koos valgu ja koos rasvaga, siis mitte ka kõige võib-olla rasvasema ja kõige suurema rasvakogusega, mis üldse võimalik, aga see tervislikud rasvad, nagu me räägime, pähklid, seemned, avokaadod, lahjemad piimatooted, et need sobivad väga hästi ka süsivesikut just nimelt tasakaalustama. Ja sellise kombinatsiooniga me saame selle veresuhkru ka palju paremini tasakaalu, kui ainult on aga süsivesikuid lugedes või on aga neid hästi nagu hoolega vähendades. Mm-hmm. Nii et ka on võimalik veel nagu heade kombinatsioonidega saada see veresuhkur nagu paremini tasakaalu. Mm-hmm. Mõtleks ka, et see on natukene tüütu, aga mõnes mõttes ka põnev viis õppida enda keha ka tundma ja näha nagu toidu mõju. Et minul endal oli kuidagi väga niimoodi, et kui oli tavaline päris toit, siis oli kõik korras ja kui oli mingi nii-öelda töödeldud toit, siis veresuhkur kippus ikkagi tõusma. Et, aga kas rasedusdiabeet, kas see tähendab, et automaatselt sünnib suur laps? Ei, mitte alati. Mm-hmm. Kui naine ikka jälgib siis omal söömist, siis on ka 3-kiloseid lapsi. Mm-hmm. Et kui on jälgimata rasedusdiabeet, siis on pigem rohkem risk 4-kiloseks. Aga mis siis, kui on jälgitud rasedusdiabeet ja võin öelda käsi südamel, et pole kunagi nii tervislikult toitunud kui näiteks see teine rasedus, kui ma nagu, mul oliks see diagnoos, siis esimene laps kaalus mul 4400 ja teine laps kaalus peaaegu 5 kilo. 20 grammi ei puudu. Kõigil, kes on saanud selle diagnoosi, käivad 37 rasedusnädalat naistearsti juurest läbi. Seal tehakse ultraheli, kontrollitakse beebi kaalu ja tehaksegi sünnitusplaan. Mm-hmm. Et kuidas siis edasi? Et ei pea nagu muretsema. Ja kas ma peaks tundma, et ma ikkagi midagi tegin valesti? Või ma mäletan, et see oli minu jaoks väga suur šokk, sest ma arvasin ise, et ma olen nii palju vaeva näinud, et see laps peab tulema väiksem kui esimene beebi, see pole võimalik. Ja ikkagi ma tundsin ennast tol hetkel päris halvasti. Mm-hmm. Et ei tasu jah unustada ka seda, et just nimelt see liigne muretsemine ja stress tõstab ka veresuhkrut. Mm-hmm. Nii et võib-olla jah oligi, et võib-olla menüü oli suurepärane, liikumine oli suurepärane, aga stressitase oli kogu aeg nii kõrge. Väga võimalik. Et võib-olla oleks jah veel õnne ka võib-olla pidanud rohkem võib-olla rääkima sellest teemast ja võib-olla proovimagi ka sellised lõõgastusmeetodeid. Mm-hmm. Ma ei tea, kas meditatsiooni, rahuliku hingamist või sudokut või mis kellegile sobib, eks ole. Aga võib-olla jah, et selle poole pealt ka võib-olla oleks võib-olla saanud veel natuke nagu rohkem nagu toetada, sest see ongi see, et me kõik naised muretsevad ja eriti veel oma laste pärast, nii et see on täiesti normaalne ja seda on jälle nagu sa ütlesidki enne, et lihtne öelda ja raske teha, aga siiski teatud määral võimalik ja võimalik neid hirme ja muret natuke vähendada ja seda jälgida, et siin on võib-olla ka selles see küsimus, millele ka alati võib-olla ei jõuta ega osata ka võib-olla nii palju taga tähelepanu pöörata. Mhm. See on jah stress, ma olen nii noh, kõige parem ongi lapse ootuse ajal ja pärast, kui laps sünnib, et kui kõik on nii-öelda seal normi vahemikus, siis on kõik hästi, kui on mingi kõrvalekalle, siis ikka hakkad muretsema, et ka siis, kui näiteks beebi on kõhus nii-öelda liiga väike või siis minu puhul suurem, et siis ikka sinna juurde tuleb jah selline ma ütleks stress raseduse jooksul ja kuna ma teinekord jah tõesti igapäev tegin oma 10,000 sammu ja pidasin oma dieeti ja mitte midagi see ei aidanud, siis ma võib-olla enda kogemusel ütleks ka, et ma nagu ilma asjata stressasin seal teinekord üle nii palju, aga noh, jälle selline tagantjärele tarkus, et no jah, aga mida nüüd praegu kuulajad võiksid võib-olla kõrva taha panna, ongi see, et sellest ikkagi nagu julgemalt rääkida. Ja. Nii oma emmaemandaga, toitumisnõustajaga, psühholoogiga ja lihtsalt ka sõpradega. Mm-hmm. Et lõpude lõpuks ongi see, et kõik ju tegelikult on aga annavad seda positiivset toetust ja lihtsalt
rääkimine on ka suurepärane teraapia, mis alati ka stressi vähendab, et me oleme natuke võib-olla liiga kinnised ja, ja oma hirmudega tahame kõik julgelt üksinda hakkama saada, et, et neid võiks nagu julgemad jagada. Nii nagu me jagame oma rõõmu, võiks tegelikult ka muredega olla nagu, nagu lohkem loota võib-olla oma keskkonna ja oma tugivõrgustiku peale. Ja minu maailmand lohutas mind, ütles, et asi võib ka geenides olla. Et tegelikult kunagi ei tea, et see, et kõik asjad nagu mängivad seal kokku. Aga mul endal oli tegelikult raseduse ajal nii, et mind pigem isutaski tervislike asjade järgi. Et tõesti ma raseduste ajal toitusin väga tervislikult ja ma tunnen, et mul väga vedas, et tegelikult paljudel naistel võib-olla on vastupidi, et kuidas siis ikkagi motiveerida ennast tegema neid tervislikumaid valikuid. Esimene asja on tõesti nii, nagu sa enne mainisid, et see töödeltud toit, et meil võib olla ka mõni töödeltud toiduaine nagu ka tervise toidu riiulis, et siis ikkagi nagu kriitiliselt ka hinnata nagu selle toidu nagu kvaliteeti ja just nimelt me võime leida sealt väga palju suhkrut, me võime leida sealt peidetud rasvasid ja loomulikult on ka neid rasedaid, kellel tõesti räägivad sellest, et piisab ainult McDonaldsi sildi nägemisest ja juba süljane äärmed töötavad niimoodi, et ei saagi enam suud lahti teha, sest suu on juba sülge täis ja sellepärast tasuks jah võib-olla nagu ka ennast harjutada ja proovida. Et veel kord, et kui me nagu teame kõik, milline McDonald's eine maitseb ja milline see maits on, siis võib-olla ka rohkem proovidagi uusi näiteks puuvilju ja köögivilju. Eriti tähtis on süüa just nimelt marju, väljaartunud viinamarju, mis on tõesti väga glükoosirikkad, aga tavaliselt meie Eesti aia- ja metsamarjad on ühed paremad sellised vahepalad. Nad on kerged hapukad, magusad, võib süüa ka külmutatult, kui on ka värsked pole enam talvel saada. Et need on ka sellised nagu maitsetestijad, ehk et ma võin neid proovida, mida ma võib-olla varem polegi proovinud ja mida laiemaks saabki sellega toidu valiku, seda suurema teene tegelikult teeb ema ka oma tulevasele lapsele, sest juba 4. loote kuust alates hakkavad arenema ka maitseretseptorid. Ja kui te mõtlete, et hakkate pärast andma lapsele ainult tervislike köögivilju, mis on ju ka kergelt mõrudad, brokkoli ja, ja isegi porgand on natuke võib-olla mõrke maitsega, siis kui rase ei ole need siis raseduse ajal nagu söönud, ei pruugi need ka beebile üldse kuidagi nagu maitseda. Ja läheb palju kauem aega enne, kui siis seda tahket toitu nagu jällegi nagu pakkuma saab hakata. Nii et julgemalt selles mõttes valida, laiendada enda loidu valikuid ja proovidagi ka see, et kui me teame, et okei, mulle võib-olla see paprika nagu ei maitse, et proovida paprikat siis teisel viisil, et võib-olla tõesti ahjus küpsetada hoopis või teha mingi salat sellest, kus ta teiste toiduainetega omandabki uue maitse nüansi. Nii et ka siin on ikkagi neid nagu võimalusi leida seda tervislikku toitu lihtsalt teisel viisil valmistatuna ja julgemalt proovides. Et tõepoolest see ületöödeldud väga kaua võib-olla seisnud enne toit raseduse ajal ei ole mitte mingil juhul nagu soovituslik. Me teeme tegelikult nii lapse maitseelistustes on aga karuteene kui ka enda tervisele karuteene ja mõnedki terviseprobleemid võivad tõesti avalduda alles üsna või palju hiljem, mida me võib-olla tollal ei oskagi nagu isegi mõelda. Nii et jah, tasub selle ajal kõik kliendikaardid McDonaldsitest ja muudest ühennaga hävitada, vanna šeifi, et ei saaks neid üldse kättega kasutada ja proovidagi selle peale mõelda, et teen praegu seda, mida saan teha, nii enda kui oma lapse tervise heaks. Nii et rasedus ei ole see aeg, kus lihtsalt lüüa käega ja lasta minna. See, et läksid pulgad ja mingud rumgi, et seda mõtteviisi ei tasus kindlasti nagu jälgida. Ma ütleks ise, et isegi kui mul lapsed sündisid siis ikkagi suurena, siis ma nägin ikkagi oma enesetundes erinevust, et ma nägin just seda, et mu raua näidud olid paremad tänu paremale toitumisele ja mul ei tulnud teine rasedus ka neid rahutuid jalgu, mis on ka tihti peale seotud ikkagi vitamiinidega organismis, et siuke väike asi ja üldse, et beebile ka kõik vajalikud vitamiinid, et see on ka minu meelest selline motiveeriv asi, mida meeles pidada. Aga mis toiduained on lapse ootel naisele keelatud? Kas on keelatud toiduaineid ja mis need on? Toores liha, toores kala, toores muna, sinijalitus, valgalitus, juust.
ei soovita, me ei maksa väga palju süüa. Mm-hmm. Tuunikala ei soovitata. Et, mis siis, kui naine kogemata on söönud midagi ja sellist ja on paanika? Ei, paanikaks ei ole põhjust, kui tal ei ole mingit kõhuviirust, mingit selliseid palavike kõhulahtisusi mm-hmm. olnud, siis järekult ei olnud seal midagi halba. Mm-hmm. Aga võimalusel vältida. Võimalusel mm-hmm. vältida. Mm-hmm. Ja ka pastoriseerimata piimatooted võiksid mm-hmm. olla selles mõttes, et toorpiim võib-olla ei ole ka selle ajal kõige turvalisem valik. Aga kofeiin raseduse ajal? Ei ole päris keelatud, et pigem piima või korega. Mm-hmm. Et kui ta on harjunud jooma, siis pigem kipub vererõhk minema madalaks raseduse algul. Mm-hmm. Ja kui jääb see joomine ära, siis nad tunnevad ennast hoopis halvemini, kui nad ei joo seda. Mm-hmm. Ja kofeiinil on ikkagi natuke ka peristaltikat, ehk soole läbikäimist on aga toetav toime. Nii et mõnikord võibki see raseduse alguse kõhukinnisus olla ka see, et kohvi jäi ära. Mm-hmm. Või mõnikord ka raseduse ajal kaob kohvi isu ära. Et see on ka täiesti okei. Aga kui kohvi ikkagi isutab, siis on aga ei pea ennast jah nagu keelama. Võiks valida ökovariandi mm-hmm. või siis maheda kohvi. Aha. Sama kehtib ka tee kohta, et meil on need valikud ju täiesti olemas. Ja lihtsalt, et vähendada igasugu pestitsiidide ja raskmetallide nagu saamist. Aga mõnikord kord aga parandab tuju. Mm-hmm. Et ka see ei ole vähe tähtis. Ja väsimus võib olla rasedane. Et... Ja eriti just alguses mm-hmm. esimene trimester, kui väsitab hirmsasti. Mul esimesel trimestril kohviisu kadus, pärast tuli tagasi. Mm-hmm. Aga mingi piirang on ikka või ei ole? Et mitu tassi või... Üle kahe väikse mm-hmm. tassi ei soovitaks. Mm-hmm. Energiajooki mitte juua. Ja, ei, seda kindlasti mitte mm-hmm. ja pigem vältida ka neid Coca-Colasid ja sellised mm-hmm. magusad jooke. Mm-hmm. Ja mitte unustada, et ka šokolaadis on kofeiini. Et ka isegi tume šokolaad, millest me räägime, kui ikkagi tervislikust toidust, siis ka see on kofeiiniallikas, mm-hmm. et selle peale tasub mõelda. Ja kakao joomine, täpselt samamoodi, mm-hmm. et okei, ma siis ei loobun kohvist, võtan kakao, et isenesest ka sealt leiab. Ja teedes ka siis, et tume või must tee ja rohene tee on kofeiinirikkam, aga valge tee, roibustee või ka hoopis puuviljateed on tegelikult täiesti ohutud ja kofeiinivabad. Mm-hmm. Ja kellele hapu isutab või miks mitte ka hoopis hibiskust või mingit marjateed proovida, ka siin on ju tegelikult valik tegelikult hästi suur. Mm-hmm. Rahimtaime teedega peab natuke ettevaatlikum olema. Ja tuli ka pähe, et ma olen kuulnud vist isegi piparmündi teed mitte väga palju juua. On ja. Palju mitte, aga natuke võib. Mm-hmm. Ja Pärnu teed võib. Ja no, pärnuaitega on ka see häda, et ta tõstab natuke vererõhku, et ka nagu me tavaliselt joome seda just selleks, et saada nagu sooja, et võib-olla raseduse lõpus, kui on natuke vererõhu tõusu oht nagu suurem, et seal võib-olla ka ei ole ta nagu igapäevaselt vähemalt mitte soovitata. Mm-hmm. Aga jah, et see on väga keeruline öelda ja eestlane on muidugi ravimtaime usku ja me oleme ka rohkem sellega harjunud, nii jällegi kui ka kogemata kuskil joob, mm-hmm. kindlasti midagi hullu ei juhtu, aga selleks pidevaks ja kangete tõmmiste tarbimist kindlasti mitte soovitada. Okay. Mm-hmm. Me olemegi jõudnud saate lõppu. Ma vist ise võtaksid sellise kokkuvõtte, et raseduse ajal ei tasu kindlasti kaloreid lugeda ja ennast tohutult piirata. Ei tasu ka täielikult käega lüüa ja kui on muresid küsimusi, kindlasti jagada neid enda ämma emandaga. Kas tunnete ise, et soovite midagi lisada? Kas meil jäi midagi siin praegu rääkimata? No, minul on küll alati üks salajane soov, et ma tahaksin tegelikult, et kõik ka rasedad, keda meil on jääb järjest vähemaks, võiksid tegelikult saada vähemalt korra, veel parem kolm korda raseduse jooksul tegelikult ka toitumisnõustamist. Mm. Et uuringud, mis on välismaal tehtud, on kõik näidanud, et isegi sellised lühidad ja lihtsad nõustamised toidupüramiidi või taldriku reegli põhjal on toonud väga suuri olulisi muutusi ka rasedate toitumisse. Ja kuna tulevased emad määravad ka palju oma perekonna, oma laste, oma meeste toitumist, mm-hmm. ei see enda oma samamoodi, siis see mõju on tegelikult palju pikaajalisem ja raseduse aeg on sageli just selline sobiv aken, kus me oleme valmis neid muutusi nagu ka paremini vastu võtma ja ellu rakendama. Ja kas see toitumisnõustamine on selline teenus, mida iga naine võib paluda raseduse jooksul pelgulinnas? No, pelgulinnas küll, jah. Mm-hmm. Sooviksite ka midagi veel lisada või...
Et ei maksa stressata. Mm-hmm. Ja kindlasti rääkida oma emamadaga mm-hmm. rohkem. Olla julge, küsida. Mm-hmm. Püsida aktiivne ja... Ja liikuda. Mm-hmm. Ja rõõmus. Ja just. Nautida ka rasedust. Mm-hmm. Aga siis ma ütlengi teile suur aitäh, et saite täna tulla siia studiosse. Ja suur aitäh ka teile, kes te vaatasite ja kuulasite. Ja me näeme juba järgmises episoodis. Lapseootuse ajal toetab sind Lääne-Tallinna Keskhaigla naistekliinik. Beebisõbralikus pelguline sünnitusmajas on olemas kõik võimalused, et sinu rasedus ja sünnitus kulgeksid koduselt ja turvaliselt.